Gdje ste ljudi, dobrodošli u još jednu reakciju na kanalu Realna preč. Ovoga puta, dragi moji, radimo opet reakciju na čovjeka za kojeg ste mi rekli da se ne zove Slimane, nego Sliman. Tako da to ću zapamtiti. Ja ga čitam bukvalno jer sam sa prostora bivše Jugoslavije, tačnije iz Crne Gore, pa mi čitamo bukvalno onako kako piše. Opet smo sa Slimanom i radimo reakciju na pjesmu La chanson de vieux amants. Ne znam što to tačno znači, hoću da otvorim da pogledam La chanson de vieux amants. Aha, ovo je cover. Ovo je Jacques Brel, jel tako? Tako bi trebalo da se čita. Ajmo da prevedemo na engleski. Of course we had storms, 20 years of love is crazy love. 1,000 times you took your baggage, 1,000 times I took flight. Dakle, što tačno znači my sweet tender, my wonderful love, from clear dawn until the end of the day, I still love you, you know I love you. And the more time passes us by, and the more time torments us, but isn't that the worst trap? What to live in peace for lovers? Da. U suštini, ono što hoće da se kaže je da, što bismo mi rekli, duga dolazi posle kiše. Tačnije da ljubav bez muke nema smisao. I to je istina. Ja to vidim na primjeru mene i moje žene. Mi volimo se, naravno. Ali milion puta smo se posvađali, milion puta nismo pričali, milion puta je tu bilo nekih problema, rasprava, svađa i tako dalje. Ali ono što je zapravo suština je da se te razmirice riješe. I riješe se, hvala Bogu, i dođem uvijek do nekog konsenzusa, do nekog razumijevanja, i to je zapravo moć ljubavi, da možemo da spuštimo loptu i stolerišemo neke stvari zbog toga što nekoga volimo i da na kraju dođemo do rješenja za svaki problem. Kako sam ovo lijepo rekao, a? Nego, ajde da krenemo sa pjesmom, pa ćemo komentarisati tokom pjesme. Ako niste već, like, share, subscribe i bačite predlog, kao što ste i do sad radili, u komentarima za neku iduću izvedbu. Pa ajde da krenemo. Već osjećam da će biti vrlo emotivno. A mogao se to zaključiti i na osnovu teksta. Evo ga, kreće sad. Bien sûr nous eûmes des orages, 20 ans d'amour, c'est l'amour folle. A pa se njega, čovječe, on je skroz isključen. On živi kroz ovu pjesmu dok je pjeva. Ajmo dalje. Mille fois tu pris ton bagage, mille fois je pris mon envol. Ali maniru kojem on pjeva je izvanredan. U najmanju ruku izvanredan. Jer maniru kojem on pjeva ti prosto ne dozvoljava da se ne uključiš i da zajedno s njim ne osjetiš sve što on pjeva. I to je valjda ta magija
Slimana da te uvuče u pjesmu zajedno sa sobom. Et chaque meuble se souvient dans cette chambre sans berceau des éclats des vieilles tempêtes. Plus rien ne ressemblait à rien, tu avais perdu le goût de l'eau. I provalite koliko je ovo je baš scenski nastup. On baš priča iz perspektive nekoga koji je imao svađe sa ženom, koji je milion puta te svađe izmirio, ko se opet poslije toga posvađao, koji je konstantno imao razmirice sa svojom ženom, ali opet je to izašlo na kraju dobro. Moi celui de la conquête. Mais mon amour, Kad krene ovo čelo, sad sam već počeo da se ježim. mon merveilleux amour, de l'aube claire jusqu'à la fin du jour, je t'aime encore, tu sais. Naravno te volim, znaš. Moi je sais tous tes sortilèges. Totalno, tačno mu se u pogledu vidi da je 1.000.000% u pjesmi. Tu sais tous mes envoûtements. Tu m'as gardé. Pogledaj ga, on priča sa tom ženom, čovječe, on je bukvalno zamišlja pred sobom i on priča s njom. Pogledajte facijalne ekspresije. Kako on glumi sve to, on ne glumi, nego proživljava cijelu pjesmu. De piège en piège, je t'ai perdu de temps en temps. Bien sûr tu pris quelques amants, il fallait bien passer le temps, il faut bien que le corps exulte. Ali ova mekoća u izvođenju, ova sposobnost da tu najmanju iskru, najmekšu emociju moguću iznese kroz glas. Finalement, il nous fallut bien du talent pour être vieux sans être adulte. Imam više osjećaj kao da slušam neku operu nego da slušam nekog modernog izvođača kako izvodi pjesmu. A? Sad ustaje, sad kreće jače. Mon amour, mon doux, mon tendre, mon merveilleux amour, de l'aube claire jusqu'à la fin du jour, je t'aime encore, tu sais, je t'aime. Da. Znaš i sama, volim te, naravno, volim te. Et plus le temps nous fait cortège, et plus le temps nous fait tourment, mais n'est-ce pas le pire piège? Brate, kakva glaščina, čoveče. Kakav je ovo umjetnik, brate. Kakav virtuoz. Kakva milina slušati. Que vivre en paix pour des amants. Bien sûr tu pleures un Ne mogu ovo sa očarama. Ne mogu. peu moins tôt, je me déchire un peu plus tard. Nous protégeons moins nos mystères. Previše ovo iskreno da bih nosio naočare dok slušam. On laisse moins faire le hasard, on se méfie du fil de l'eau, mais c'est toujours la tendre cœur. Kakva je ovo moć? Možete li samo da zamislite
ovo iz pozicije nekoga kao što sam ja, ko ne zna manje više riječ francuskog. Ali kroz njegovo pjevanje ja mogu da osjetim emociju. Iako pojma nemam o čemu pjeva. Znam bukvalno 2 rečenice i to što sam pročitao ovamo u prevodu. Ali osjećam bol, osjećam patnju, osjećam istovremeno ljubav, osjećam istovremeno te jake emocije koje gaji prema svojoj ženi. Jer ja sam siguran da on u svojoj glavi, dok ovo pjeva, priča sa svojom ženom. I da priča na najemotivniji mogući način. I to je moć muzike. Ne moraš da znaš jezik. Jednostavno je dovoljno samo da čuješ i osjetiš i da znaš da je to. Mon amour, mon doux, mon tendre, mon merveilleux amour. Ali kako je prešao iz jednog tužnog, melanholičnog u totalnu jednu sreću, ispunjenost, blaženstvo. To mu se sve na facu vidi, čovječ. Apsolutno je svaku emociju izrazio kroz apsolutno cijelo tijelo. Fascinantno, zaista. De l'aube claire jusqu'à la fin du jour, je t'aime encore, tu sais, je t'aime. I ovo čelo, ovo violončelo tako dobro zvuči na sve ovo. Bomba. A vidite, od cijelog nastupa ima samo glas, violončelo i klavijaturu. I to je sve što mu treba. Apsolutno sve što mu treba. Ovdje čak nema ni bubnjeva, nema nekih perkusija, nema gitare, nema ništa. Pijano, violončelo i on. Sasvim dovoljno. I stojim pri tome da gudački instrumenti su možda najizražajniji instrumenti. Pored klavira, naravno, ali violina, violončelo, kontrabas, to tako može dobro da prenese emociju. To je tako jedan prefinjeni instrument i prefinjena grupa instrumenata. Mnogo mi se sviđa, mnogo mi se sviđa. Mon amour, mon doux, mon tendre, mon merveilleux amour, de l'aube claire jusqu'à la fin du jour, je t'aime encore, tu sais. Volim te, naravno. Sad je malo mu ga je dao, samo da čujem ovo opet. Div. Divno, zaista. Zaista divno. Ova pjesma kao pjesma lijepa je. Mnogo je lijepa, onako dirljiva, sadržajna, emotivna. Ali isto smatram da je potreban pjevač kao što je Slimane da to prenese, da to interpretira, da to kroz svoj način pjevanja, svoju emociju, svoje facijalne ekspresije, svoje gestikulacije prenese slušalcu. Zaista divno. Zaista divno. Ljudi, hvala vam za predlog.
Stvarno sam uživao u pjesmi i u ovoj kompletnoj izvedbi. I to bi vam bilo to za ovu reakciju. Ako već niste, like, share, subscribe, naravno. I bačite mi u komentaru predlog šta biste voljeli iduće da čujete da reagujem. To bi bilo to. Hvala na gledanju. Do idućeg gledanja. Vidimo se.